Harkje gau nei dit ferhaal. Fjoerwurk. Tomke en Romke ha in feesthoed op. Want it is jûn feest yn it park by de grutte fiver. Romke wol graach mei, mar hy is sa bang foar de hurde knallen fan it fjoerwurk. Hoe moat dat no? Geane jim mei? Ik, ik wit al wat. Gau, gau nei de badkeamer. Yn de badkeamer sjocht er in pûde mei wite, sêfte baltsjes by de wasktafel hingjen. Dêr makket Cornelia de snút mei skjin. Dy moat ik krekt ha. Ien baltsje yn it iene ear. Sa. En ien baltsje yn it oare ear. Sa, no kin ik de knallen net mear hearre. Mar ik hear Tomke en Cornelia ek net mear. Romke hellet de watsjes wer út de earen en ferstoppet se ûnder syn feesthoed. Wêr bisto, Romke? Wy gean fuort. Hjirre! Wolst oars thús bliuwe? Do bist sa bang foar fjoerwurk. Nee hè, ik bin hielendal net bang mear foar dy knal. It wurdt al in bytsje tsjuster. Yn it park stean in hiele rige kreamkes mei allegear moaie en lekkere dingen. Tusken de beammen hingje wol hûndert kleurde lampkes en oeral rinne ferklaaide minsken op hege stokken. En der is fleurige muzyk. Oh, sjoch Cornelia! In clown! Wat is dy lang! Jou mar in hân, Tomke. De man op stokken bûcht djip foaroer en jout Tomke in hân. Hey, dag Tomke. In eintsje fierder dûnset in prinsesse yn in sulveren jurk. In prins spilet op in fluit. Ik kin hiel goed dûnsje, Tomke. Sjoch mar! Pas mar op, Romke. Aanst hast dyn poatsjes yn 'e knoop. Sille wy earst mar wat lekkers keapje by dit kreamke? Ja! Oh, mei ik ek in oaljekoek, Cornelia? Mei in protte sûker. Dat fyn ik sa lekker. Ik, eh, ik, ik, ik hoech gjin oaljekoek. Ik, ik fyn in stikje woarst wol lekker. Efkes letter stean se foar de oaljekoekkream. Mm, wat is dit hearlik! Cornelia hat in oaljekoek foar Tomke besteld. En ien foar harsels. Romke hat in stikje woarst. Wannear komt it fjoerwurk, Cornelia? Ehm, noch in kertierke. Wolsto soms nei hûs, Romke? Nee hear, ik wol neat fan it fjoerwurk misse. Ik kin dy knal aanst lekker toch net hearre. Op de pop, Cornelia. De oaljekoek sit yn myn búk. Sille we nei it fjoerwurk? Ja, dat is goed. Dan kinne we in moai plakje útsykje. By de fiver steane banken. It is der al aardich drok. Cornelia fynt in moai plakje, foaroan. En wêr is it fjoerwurk dan? Oh, hiel fier oan de oare kant fan de fiver, Romke. Dan is it net gefaarlik. Yn de fierte rinne wat mannen hinne en wer. Stekke dy aanst it fjoerwurk oan, Cornelia? Ja, dat tink ik wol. Ja, ik sjoch al wat fjoer. It fjoerwurk giet sa de loft yn. Oei, dan begjint it ek te knallen. Soenen dy wite baltsjes echt helpe? Ynienen giet der in pylk de loft yn. Hiel sacht spat dy út elkoar yn de loft. It liket wol in grutte bal mei stjerren. Romke triuwt gau de watsjes yn de earen. Tomke en Cornelia ha neat yn de gaten. Oh, it knalt noch net sa hurd, Romke. Oh, dêr is der alwer ien. En, en noch ien. Sjoch, oh, moai. Fynst it net prachtich, Romke? Oh. Mar Romke heart neat. De iene pylk nei de oare giet de loft yn. Se knalle as prachtige blommen út elkoar. Romke sjocht him de eagen út. It giet goed! Ik hear gjin knal! Dy watsjes helpe geweldich! Oh, it is hast dien. Sjoch mar. Se stekke no it fjoerwurk oan dat oan dy peallen fêst sit. Oh, moai! No, dat lêste fjoerwurk dat jout soms in hiele hurde knal, Tomke. In grutte sinne draait hiel hurd yn it rûn. Der spatte kleurde blommen út. Tomke! Cornelia! Dat is moai! En dan komt de lêste hurde knal. De bank trillet roer. De watten yn de earen fan Romke helpe net mear. Se fleane him plop út de earen. Romke skrikt ferskriklik. Hy springt oerein. Oh, Romke, wat dochsto no? Mar Romke heart it al net mear. Hy is sa bang. Fuort, fuort, ik moat by dy knallen mei. Hy dûkt dus sa de fiver yn. Hy giet kopke ûnder. Gelokkich kin Romke goed swimme. Cornelia pakt him by syn nekfel en hellet him gau út it wetter. Se stoppet him yn de waarme boekebúk. Ik, ik, ik wol noait wer by it fjoerwurk wêze. Ik, ik, ik net mei watsjes yn 'e earen. Oh, Romke. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.